December 12th, 9 a.m. In international waters between China and Korea. Pastor Seungeun Kim is looking for something in the wide open sea. 여기 배 하나 있더라고 여기에. 아까 이쪽에 하나 보이긴 있었거든. 저기. 저기 나왔다. On the boat is Seungeun Choi, a North Korean defector. There are 4 other North Korean defectors on the boat. The 5-meter waves make the maneuver almost impossible. The lives of the 5 defectors are uncertain in the high seas. 근데 바닷바람 맞으면 까매지자 하잖아요. 중국에 있을 때 배 탈 때 아이 까매진 적은 없는데. Seungeun is a North Korean defector. 어우 씨. He escaped from the north when he was 14 years old and lived in hiding in China for 7 years. In order to survive, Seungeun had to do various work from construction to fishing. 자기 통장 안에 뭐 돈 미래 없어? 하나. 아니 10만 원 있던 거. 나왔었어. 다 좀 보내라. 아 그럼 일단 기다려. 아 알겠어. 끊어. Seungeun's wife, Suryeon, also a North Korean defector, is 7 months pregnant. She followed her husband to Cheonan and now depends on charity from a church. Suryeon escaped the north with her mother, leaving her father and brother behind. 3월 7일 날 선거예요? 3월 8일 날. 네, 3월 8일? 응, 맞아. 응. 또 지금 다 모르겠어. 하면 뭐래 최고 인민의 대의원 선거의 날이다 하면서 막 하잖아. 당성이 의심스럽구만. 술래 아빠 아직 저 북쪽에 계신 거야? 네. 동생도. 놀이 먹어서는 뛰어난다. Suryeon's mother crossed the border with her into China, but didn't make it to South Korea. She was captured by a human trafficker who sold her into sexual slavery. 헤어질 줄도 모르고 상상도 못했어요. 그냥 엄마하고 같이 있을 줄만 생각했었지. 제가 지금 혼자 몸이 아니잖아요. 그러니까 어머니가 더 그리워요. There is no place to shower at the church, so the couple goes to a public bath once a week. 저번에 병원 갔을 때 애기랑 다 괜찮대? 장모님께서 생각하는데 어떻게 데려오는 방향으로 해야 될 텐데 어떻게 중국에 확실하게 있는 건 최적으로 알아보고 빨리 돈 많이 벌어서 엄마부터 빨리 데려오고 엄마가 너무 보고 싶은데
In the late 1990s, a series of unprecedented floods and the collapse of the Soviet Union resulted in widespread famine across North Korea, called the March of Tribulation. An estimated 3 million people have died, about 12% of the total population. Many escaped to China, but according to the border treaty, those caught were sent back to North Korea. Fearing harsh punishment, defectors started to make their way to South Korea. In 2010, an estimated 20,000 defectors entered South Korea. However, there are still many defectors in China who live in hiding. A month has passed. After locating Suryun's mother, Seungeun helped her escape as she was leaving work. They traveled over 2 days to a safe house away from the farmer who bought her. 이동할 때마다 솔직히 말해서 진짜 불안했어요. 저는 미뤄. 한국 신분 다 가지고 있어도 조선 사람들은 첩보 알려요. 그래서 어머님도 불안해하고. 중요한 건 어머님과 잘 가는 거 중요한 거니까 신경 쓰지 말고. 신경 안 써. 저 내가 신경 신경 쓰지 쓰면 마요. 뭐 내가 벌써 약해졌지만 신경 안 써. 하느님이 다 도와주시면 돼요. Suryun's mother crossed the Tumen River, determined not to starve. She has bitter memories of that river. 어릴 때 한번 오토마가 그 사람이 하나 빠져 죽었는데 그 사람 시체를 찾자고 사람들이 많이 동원돼서 그 강바닥을 굴렀는데 이름도 모를 시체들이 너무너무 많이 나오는 거예요. 그 안락에서 그 도망가 밑에서 왜 우린 이렇게 도망치다가 죽고 굶어 죽고 이렇게 돼야 되는가? Tumen River, the border between China and North Korea. At night, the river that Suryun's mother risked her life to cross turns into a human market. Human traffickers offer to help women escape from North Korea. They sell the women once they cross the river. 쟤네 28살, 26, 27 이런 거는 3천. 아니 3천 좀 넘어가지 매. 3천 좀 넘어서 그래서 6천, 7천 이렇게 받고 그다음 보편적으로는 그래서 3천. These women are usually sold to poor farmers in the countryside. There are many women who are held against their will at the village from which Suryun's mother escaped. 내가 7,000원에 팔려갔는데 그곳에 팔려가니까 그게 한쪽 사람들이 우린 너로 돈 주고 사온 물건이다. 이래서 모든 건 네 자유대로 할 수가 없고 우리 집에서 앉으라면 앉고 서라면 서고 달아날까봐 도망칠까봐 대문 밖에 나가지 못하게 하더라 말입니다. Suryun's mother was held against her will for 4 years. 이제 아들이 하나 있죠. 그때 아이가 중학교 3학년 됐는데 그 3학년에서 내가 아이를 졸업도 못 시키고 내가 이렇게 천국당에 오게 되지 않으니까 고생을 하는 내가 가슴이 미어서 아무 말도 못하겠어요. She's finally leaving for South Korea. It's only a 3-hour flight to South Korea from her current position, but she must take a roundabout way traveling over 10,000 kilometers.
Most North Korean defectors illegally cross the border into Laos and Thailand to seek help from the South Korean embassy. This journey takes over 10 days through jungles and across rivers. It is almost impossible to make this journey without a broker. Seungeun has found a broker who will guide his mother-in-law through the rough terrain. But when Seungeun returns to Korea, he receives unexpected news. Suryeon's mother was caught by the Laos police. Instead of guiding her to the Korean embassy, the broker abandoned her shortly after they crossed the border. 국정원에 들어왔다 해놓고서는 라오스에 잡혔단 말도 안 하고 그것들이 라오스에 잡혔다는 거 알겠는데 너무 신경 쓰지 말라니까. 그 여자 술 쓸까봐 그러니까네. 술 써봤자자. 그 여자 뭐 한국 땅에서는 장담하지 말라니까 좀. 뭐 달아난다고. 그 여자는 어디 달아나? 어디 달아나기 중국 가든 뭐 다. 중국 가면 뭐 한국에서 안 살아? 가는 게 다 있단다. 그런 게 협자 쓰고. 그러길래 빨리 신고부터 해놔라잖아. 어쨌든 여기 구역 여기 담당 그 경찰서하고 그 여자 법원에 있는 그 경찰서하고 합동해야 돼. The broker took $7,000 for the job. She is in Korea now. 아니 형사님 한 가지 여쭤볼게요. 그러면 그냥 가서 고소하면 안 돼요? 장모님이 라오스에서 잡혀가지고 중국으로 북송됐다면 누구 책임질 거예요? 그러니까. 앉아서 얘기할 때 있죠. 제 10분이면 도착할 것 같아요. Seungeun and the detectives set out to catch the broker. 그냥 신경 쓰지 말고 얘기하세요. 우리가 갈 때도 갈 테니까. The broker has appeared. 그게 전화니 전화니가 있어요. 어쨌든 그이자가 나한테 그랬는데 거기다도 그 엄마가 왔는데 일선 들어와서 저승은 다 들어왔어요. 그런데 들어왔어요? 예, 저승 들어왔어요. 엄마가. 들어왔어요. The broker continues to lie and insist Suryeon's mother is in South Korea. 왜 무슨 왜 물어보라고요? 아니 내가 이렇게 이동을 하고 해야지. 내가 왜 이러고 말씀드렸잖아요. 사기하면 사기요? 무슨 사기요? 무슨 사기요? 당신들이 왜 그래? 여기 어느 말 사도 들어라. 왔다면 날 사기란 사람 들어와. 어디 있는 날 들어라. 날 들어라 사람 들어와. 사기란 말하는 사람 들어라. 쌍꺼. 들어라. 사기란 사람 들어라. 야, 못 들어라. 야. The broker is a North Korean defector, just like Seungeun. 날 사기라고 들어라. 날 사기란 사람 들어라. Seungeun has filed a report against the broker. Still, there is good news. The Laos police have handed Suryeon's mother over to the South Korean embassy. After 6 months, she'll be allowed to join her daughter and son-in-law. Suryeon has gone into labor. 이쪽으로 오세요. 반대쪽으로. 발 받으시고요. 여기 가운데 싹둑 잘라주시면 돼요. 주세요. 저쪽으로 뒤로 나가주세요. Seungeun left his hometown when he was 14 and has since wandered without a home. Now he has a family. Seungeun switched jobs in order to get paid every day instead of every month. More than ever, Seungeun is desperate for money. Suryeon's family in the north has made contact.
예. 예, 알겠습니다. 예. 속이 탄다. 아유, 너무 힘들어갖고, 속이 타가지고, 진짜. 어머니, 언니, 이모 되죠, 저한테는? 이모분은 옛날에 돌아가셨고요. 그냥 딸 둘에 큰어머니 가지고, 동생, 내 동생까지 지금 해령에 와 있어요. 그게 빨리 넘어와야 될 텐데, 해령에는 오래 있으면 안 좋거든요. 건널부터 하고 집 다 수색하고 그러거든요. 그렇기 때문에 빨리 넘어와야겠네요. Hwaryong is a city located near the border of China and North Korea. Suryeon's family is traveling to the border to escape North Korea. 이제 제일로 문제가 두만강 넘어온 다음에 들어오는 게 문제야. 고속도로마다 공안들이 있으니까 수련자매 가족을 일단 탈북시켜서 중국을 거쳐서 바로 배로 오는 작업을 하는 거지. 지금 올라면은 뭐 몇천 킬로를 이렇게 가로질러 오는데 배로 오면 단기간에 올 수 있잖아요. Seungeun and Pastor Kim's escape plan for Suryeon's family is set. First, they will hire a broker who can help Suryeon's family avoid border guards and cross the river. Seungeun will meet the family on the other side of the river. They will then all leave China illegally by boat. Pastor Kim will leave from a South Korean port. Suryeon's family will be handed over to Pastor Kim's boat in the international waters between China and Korea. Lastly, Seungeun will turn his boat around and head back to China. As a South Korean citizen, Seungeun must enter Korea legally, so he will have to fly to South Korea. There have been no known reports of an escape by sea. It is a dangerous plan because of the risk of being caught by North Korean patrol boats. Seungeun heads to China to execute this dangerous plan. 용민아, 야, 이리 좀 봐봐. 이 성질은. 이 얼굴 왜 이래? 이거 좀 닦아줘. 먼저 들어갈게요. 네, 지금. 연주 좀 하고요. 예. 여보세요? 그쪽에서 연락 오면 나한테 바로 전화 줘요. 새벽이라든지 내려갈 테니까. 알았어요. 네. Before anything else, Seungeun needs to get his family to China through a broker. But things do not go as planned. 아니, 너 그거 주면 야네는 어떻게 이랬어 그래? 강현이는 떠났는지 안 떠났는지 그거 똑바로 알고 뭘 그랬더니 다섯이 걸렸다고? 바다가 잡혔대? 알았어. 아시면 됐어. The family didn't show up to meet the broker in North Korea, and security has been heightened after 5 people were caught trying to cross the border. Not knowing this situation, Suryeon leaves for China to verify her brother once he crosses the river. 사는 데니까 컸을걸요? 이제는 키도 크고 내가 헤어질 때는 내보다 작았어요. 근데 지금 어른이 다 됐대요. 무사히 건너갔으면 좋겠어요.
그래서? 그냥 물어보니까 응. 아빠가 강렬이 어제 그저께 떠났는데 떠났다는 게 아니라 어제 그저께 나갔대 그냥. 응. 근데 아직 안 도착했대. 아, 그 몰라. 그렇게 하면 사고 난다니까. 왜 그러네요? 그럼 어디 갔다는 거야? 하루면 가는데 엄청 해. 아직 도착 못했대 기디. 북한 기차가 뭐 그렇게 기차가 그게 아니야. 어디 가는 거 진척집 없으면 다 내려가지고 조사해. 옛날에도 그랬는데 지금 그게 무슨 뭐 장난이냐? 그게 진척도 없이 어디 간다고 말하냐? 완성해? 걔 조그만 게 장사도 아니고. 나는 그래. 사실 이렇게 하려면 안 할 거야. 어디 불러고 가서 데리고 와야지. 안 그래? 일이 이렇게 됐는데 너 안 하고 말고 그렇게 말해서 뭔 소용이 있는데? 어? 너 지금 와서 뭐 안 하겠다고 하겠다고 뭔 소용이 있어 지금? 그러면 잘못되면 어떡할 건데? 사람 없으면 아니 뭐... 잘못되든 안 되든 어? 안 하겠다고 말하면 어떡할 건데 지금? 그러면 소용이 있냐? The family is still missing, but Seungeun is on his way to look for a boat. Suryeon will return to Korea. 노가다도 해보고 힘든 일도 해봤었는데 그거보다 더 힘든 것 같아요. 정신적으로 막 스트레스 받지. 사람 기다린다는 게 진짜 뭐 만만치가 않다. 그래도 내가 또 가족이고 안전하게 모시고 가려면 다른 사람 돈 주고 이렇게 맡기는 것보다 내가 한다 해서 더 안전한 건 아니겠지만 그래서 제가 마음이 좀 놓일 것 같아요. Pastor Kim is out to find a ship. 사람이 죽음을 무릅쓰고 넘어오는데 일평생 우리가 살다가 한 번쯤 좋은 일 한다고 생각하시면 저희는 지금 물건을 맡기 때문에 또 오늘 계지가 터져갖고 오늘부터 또 계지가 다 개린 게 저희는 안 되고 하루만 그러니까 하루라도 왜 가냐면 기저귀만 안 터졌으면 못 오는데 기저귀가 터져갖고. Near the border between China and North Korea, Seungeun is meeting the broker again. Kwang-ryul and the rest of the family have finally made their way to the border. 우리가 그 예술까지 나가란 말이야. 나가서 예술까지 그쪽에서도 얘기하는 건 저녁에 달 안 뜨기 전에 내려올 때 그냥 그러니까 해 딱 넘어가자마자 그냥 그때 못 보면 못 보가. 북한이 한국계 미국 국적의 여기자 2명을 억류한 것으로 확인됐습니다. 미국 여기자 2명은 지린성 투먼시 외칭진 두만강가에서 잡힌 것으로 알려졌습니다.
This is the place where 2 American reporters were detained by the North Korean Border Patrol 8 months ago. 10 years ago, Seungeun crossed this river to escape North Korea, but now he must return to it. Seungeun is a defector. If he is caught by North Korean soldiers, he will not come back alive. 강가에 가면 솔직히 너무 무서워요. 네, 막 가기 싫어요. 막 지금 뭐 헛석 하는 거 있잖아요. Kwang-yeol is not answering the phone. 전화가 지금 꺼지는 상태. 영희야. 영희라. 벗어. 이거 심장 아파서 빨리 벗어. 그만해. 이거 뭐야? 와 최주연 교사님을 이 시간 예수님의 피로 뵙습니다. 영원과 예수를 그리스도의 보혈로 도착했어. 안가에 도착했대요. 무슨 연락이 뭐예요 지금? 예. 도착했대 안가에. 네? 안가에 도착했대. 어때요? 너무 좋다. 아 감사합니다. 가슴 저림이 있었는데 그래도 막 무사히 도착했다니까 너무 기도 막 하고 그러니까 그 응답 주셨나 봐요 하나님이. 빨리 먹어. 배가 안 고파? 많이 먹습니다. 군대 나가지 않습니까 이제? 응? 군대 나가지 않습니까? 어디서? 어디서 군대 나? 군대 안 가? 오면서 계속 그걸 군심부터. 군대 안 가. 대한민국 가면 군대 가면 할 거 다 있어요. 돈 주지, 노래방이지, 먹고 싶은 거 다 먹고. 강 기슭에 군대 쳐서 있고 그 전에 한 200m, 300m 앞에 쳐서 떠 있다가 3인 쳐서 그 전에 가 있었죠. 엄마. 다시 가고 싶어? 몇 년 살다가 조선에 가야지 저 집에 나갔다니까. 아직도 공산당이네. Seungeun has brought South Korean films for the family to watch.
한국 거, 이게 미국 거 뭐 이런 건 무조건 교화 징역 뭐 그래 상관없이 5분 봤던 10분 봤던 무슨 3년 전에 봤던 10년 전에 봤던 상관없이 막 배웠었지. 손가락 찍고 손가락 끊어서 손가락 찍고 Seungeun has finally obtained a boat. It is a 14-ton wooden boat. Seungeun obtained it through the help of a captain he used to work for while he was living in hiding in China. It's 500 kilometers to the rendezvous point. It will take about 20 hours. Seungeun and the captain are the only ones operating the boat. Pastor Kim has also found a ship. 내일 나갈 날씨가 되었어요, 형님? 급한데? 그러니까 이제 내일 아침 봐야지. 이쪽 날씨는 날씨가 안 좋으면 가면 안 돼요. 강행을 해야지 생겼으니까. 아 근데 오늘보다 내일이 날씨 낫더라고. 여하튼 그쪽으로는 한 2m 이상 일면 내일 오늘밤부터 비도 안 오고 서해안부터. 날씨는 좀 좋기는. 예. Weather will be the key factor. Seungeun has to cross an area in the West Sea where North and South patrol ships frequently clash. The West Sea is dangerous. Seungeun and his family face that sea. 안전하게 목적지까지 갔으면 좋겠는데 모르겠어요 지금. 안전하게 그건 어떻게 장담은 못하니까. 아, 이번에도 좋아? 쌤 하나 줘. 강렬아. 네. 들어가. A high sea watch is in effect. Pastor Kim's ship is a small, fiber-reinforced plastic ship. 말해서요. 저희들 입장은 안 가고 문제가 아니라 벌써 거기는 죽기를 각오하고 왔기 때문에. 당연하지. 그 사람들은 그러죠. 그래 우리도 같이 죽자는 얘기는 나는 싫다는 얘기야. 네, 맞아요. 네. 절대 입에 갖고 용도 안 맞아요. 철성이는 가져야 용도가 맞지. 문제는 지금 저쪽에서 출발을 했기 때문에 막 그게 문제라. 이런 배를 동원을 해야 합니다. 이런 배를. 맞아요. 이거 아니면 절대 안. 철선 아니면 안 맞아. 날씨가 이러니까 이제 이 배가 못 뜬다 이거지. 여기 이제 동수리랑 가들이 다 가기를 해놓고 이제 와서 못 뜬다 그러는데 멀기도 하겠지만은 못 뜬다 해버리니까 거기서는 사람이 그쪽에서는 배가 떴는데 이쪽에서는 안 떠버리면 이제 다 죽는 거예요. 다 죽는 꼴 되게 더럽게 되게 생겨서. 그래서 좀 넉넉히 받고 이제 김상희 한번 뛰어보면 어쩌는 거야. 그래서 한번 가져라. 우리가 돈 다 될 테니까. 목사님 같이 가시죠. 예. Pastor Kim has found a metal ship after great difficulty.
but the departure has been delayed. The rendezvous time is 7 hours from now, at 1:30 in the morning. 선장님, 그럼 여기서 우리 지금 목표한 데까지 가려면 몇 시간이나 걸려요? 16시간 잡아야 한다고요. 어디서 16시간? 16 hours later is 9 hours after the planned rendezvous time. The only way to contact Seungeun is by shortwave radio. It is useless unless Seungeun's boat is nearby. 바다 한가운데 어선 한 척이 뒤집혀 있습니다. 뭐야? 파도가 센 거예요? 어제? 지금 군산 어청도 남서쪽 31km 해상에서 8톤급 어선이 전복돼 어민 4명이 바다에 빠졌습니다. 사고 직후 1명은 지나가던 어선과 해경에 구조됐습니다. 하지만 선장 권모 씨가 뒤집힌 배 안에서 숨진 채 발견됐고 나머지 2명은 토해. 괜찮아? 물 한 번 해봐. The next day, in international waters between China and Korea. 성국이. 저 앞에 배 한쪽 있는 거 아니야? A few Chinese ships have been spotted, but Seungeun is nowhere to be found. 아, 인천 배들이 공해상도 전화가 된다고 그래가지고는 안심했다만 완전히 그냥 싹 잘들 봐봐요. 성구가 뭐 무적이 틀었구만 누가 밑에서 틀은 거 아니야? 한 대 더 있는데 성구가 대답하라. 누가 틀었는데? 네, 누가 틀었어. 또 하나 있는 거 같이 틀었나? 성구가 대답하라. 오케이, 어딨나? 성국이 맞아. 조금만 기다려라. They have finally found Seungeun's boat. It has been floating in the open sea for 9 hours. 우리 못 찾는 줄 알았어. 9시간이나 늦게 왔잖아. 일단 옆에로만 붙이라고. 우리가 경기가 많이 쓰게 헷갈리고 경기가 많이 쓰게 대박 괜찮은데 대박 형님. The 5-meter waves make the maneuver nearly impossible. After 30 hours of high waves and stormy seas, the family is exhausted. Everyone has safely boarded Pastor Kim's ship, but there is a problem. 지금
여기 섬 없어. 한국인도 들어가야 돼. 한국으로 들어가. 앞으로 가자. Seungeuk's old boat has started to leak after the long wait. From here, Korea is closer than China. 피랑을 할 수가 있어요. 그런 이제 공으로 돼 있어서 중국 와서도 우리나라 어청도도 소국 사람들 같은 거 바람 불고 와서 있어요. 그 대신 상륙을 못해요, 육지로. Change of plan. Seungeuk will follow Pastor Kim into Korea. 걱정 많이 했어. 마지막에 너무 바쁘니까 이 배 빨리 왔으면 하는 생각. 이 배 오니까 그 다음에 살았구나 하는 생각. 배가 멈췄나? 알았다. 저쪽 배 엔진이 이상해서 시동이 꺼져버렸다. 아, 미치겠네. Seungeuk's boat is no longer working. 던져! 안돼, 끝에를 내! 끝에를 내! Pastor Kim's ship needs to tow Seungeuk's boat all the way to Korea. 어디 기적 소리 나는 거 아니야? 그러면 어떡하라고? 아, 저 배가 알아서 얘는. The Coast Guard appears as soon as the two ships enter Korean waters. 수고하십니다. 선생님, 잠깐 저희들 검문하고 있는데 좀 협조를 좀 해주십시오. 바로 보고드리겠습니다. 지금 경밀 검색을 해서 일단은 4명 승선, 남 1명, 여 3명, 남 1명, 여 3명. 바로 여기 탈북자, 4명 모두 탈북자. 바로 갖고. The family is handed over to the Coast Guard. The cameras had to be turned off at this point. 잠시만요. 앞으로 내려가세요. 뒤로 내려가시면 위험합니다. 앞으로 내려가세요. They will be taken to a national security facility for 6 months of questioning and readjustment training. Afterwards, they will be released into society. Suryeon's family has arrived at the harbor safely. 몇 시에 와요? 성우 씨는 몇 시에 와요? 성우 씨 무사할 거죠? 성국 씨는 동명호 타고 아까 저희 탔던 거 그거 타고 들어올 거예요. 저희 마지막으로 갔을 때는 아주 건강히 잘했어요. 나 이 배 같이 타고 가는 줄 알았는데. Pastor Kim's ship has arrived, but Seungeuk is not aboard. 성국이가 여권을 가졌는지 안 가졌는지 확인도 안 되고 무조건 보내기만 하면 중국에서 어떻게 들어오라는 거야?
만약에 간다고 해도. He is still on the Chinese boat. The Coast Guard has denied Seungeuk's entry to Korea because it was via an illegal route. 자국민이 뭐 죽으라 하는 거예요. 지금 뭐요? 그러니까 물 한 차 줄줄 세고 하는 배를 그렇게 해서 그 사람들 자기들 책임 회피하기 위해서 여기 빨리 자기 지역에서 내보내려고 하는 그런 처사라는 거예요. 이거 사람 죽이는 일이지 그게 살리는 일이냐고. Seungeuk's entry is finally approved the next day. Pastor Kim argued Seungeuk's case all night, and the authorities have made an exception. 보혈을 지나 아버지 품으로 보혈을 지나 아버지 품으로 보혈을 지나 아버지 품으로 한 그릇씩 나가네. 자기야. 이거 그림이지. 많이 가서 춥지? 네. 무슨 소리가 픽픽 들리긴 들려요. 네. 모르겠어요 뭔 소리인지. 아이 무슨 소리냐 너 쓸 줄 알아? 나보고 쓸 줄 아냐 그래. 아니 나도 이거 잘 모르나 그래. 잘 모르는 거 가서 어떻게 알아? 잠이 안 오더라고요. 딱 막 예민해 있으니까 사람이 잠도 안 온대요. 당신 죽으면 나 정민이하고 어떻게 살지? 그런 생각까지 했던 거. 아 너무 피곤해. 너무 지난 10달 동안 너무 힘들어서 딱 1년이래요 그냥. 딱 1년 그냥 지나갔어요. 딱 1년. 암만 그렇게 애타게 기다리더니 딱 연말 되니까 이렇게 다 마무리 깔끔하게 마무리. After 6 months, Suryeon's mother is finally being released. 네, 일단 차 타고 나오세요. 아니 바로 갈게요. 고맙습니다. 안녕하세요. 네. 정말 목사님 감사합니다. 수고 많으셨습니다. 야, 목사님. 손자니까 이뻐요? 예, 너무 봐서 꿈 같아 내가 지금. 근데 이거 지금요 제가 받을 자격이 없어서 목사님께 다시 드려요. 빨리 받아주세요. 제가 들을 건지 있는지 아무것도 없거든요. 네. 너무 수고하신데 그래서 제가 감사드립니다. 아니 왜 내가 사준 걸 내가 받고 내가 사준 자 탑시다. 네.
두 분 신혼 때처럼 서로 사랑하시나요? 죽을 때까지 사랑하세요. 좋죠. 다 왔으니까 좋은데 한쪽으로는 앞으로 살아갈 일 까마득한데 웃으면서 그럼 웃으면서 살아야지. 결혼도 하고 그래야지 이제. 죽을 때까지 사랑한다는데요, 성국 씨는? 저도 죽을 때가 사랑해야죠. 쌤 말 듣자니 지금 바보 없이 사랑해야죠 하는 거니? 아니 그게 아니라 우리는 부부기 때 어차피 결혼 등록도 다 했기 그러니까 어차피 방법 없잖아. 그러니까 사랑해야죠. 말이 틀리지. 그게 표현력이 아니야. 부족해서 그래. 아니야. 결혼 등기 안 하고 애 없으면 사랑 안 한다고. 아니 그게 아니라 네, 어차피 알았어. 부부기 때문에 영원히 가야 되는 거지. 눈이 오네 눈. The family goes to a public bath once a week. What was 2 has now become 4. Suryeon's brother and the rest of the family will join them in 6 months. 랄랄라. 운동하고. 응, 맞아. 그래, 날이 있을 줄 미리 생각 못했지. 술에 생각해봐? 아니, 나 상상했거든. 벌써 생각했지? 응. 나 술 있다고. 상상했거든. 나중에 와서 살수 있으리라.